Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh jangx haic, Ziouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu gorngv ninh dongh mingh Zaangc Diex, wuov diuh zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv ninh dongh mingh Zaangc Diex, wuov diuh zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Lungh ndiev maaih mienh duqv haiz kuv fienx, Ziouv nyei en bun taux dauh dauh. Yesu Giduc doqc benx baamh mienh, cuotv seix bun mienh duqv njoux. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn, Yesu, daaih zuov mbuo zuiz-mienh nzuonx, weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, ziouc haih duqv maaih baengh orn. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ziouv nyei waac zien-zien hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maaih sienx Yesu, Tin-Hungh zungv oix dingc ninh nyei zuiz, weic ninh maaih zipv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Giduc siev jienv ninh ganh nyei maengc weic bun mbuo haih duqv njoux. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih. daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Sienx liuz Yesu Giduc nyei mienh oix zuqc ei jienv Ging-Sou, maiv dungx zoux bun mienh daanh kuv fienx weic Yesu daaih dingc mbuo. Kuv fienx se Tin-Hungh nyei dorng jaax, njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Kuv fienx duqv mengh Tin-Hungh hnangv haaix bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Yie mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih ndorm haih gapv zunv yiem naaiv daaih fu-sux Ziouv. Hnangv deix zungv nzung gorngv nor, za'gengh weic Ziouv nyei en, meih bun yie mbuo haih daaih yiem naaiv, haih benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv weic Ziouv horpc yie mbuo bieqc meih nyei hmuangv doic daaih weic Ziouv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax wuov, bun yie mbuo haih benx meih nyei dorn-jueiv, haih caux meih jiu tong, haih hiuv duqv dongh zien jauv wuov diuh yie mbuo horpc zuqc yangh wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih daaih yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih daaih ceng Ziouv yiem deix zungv nzung. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih maaih sing-qiex daaih fu-sux Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo ih ndorm haih muangx Ziouv nyei waac, haih mengh baeqc Ziouv nyei waac wuov nyungc, bun yie mbuo haih longc yie mbuo maengc. Laengz zingh Ziouv, zuqc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh hnamv baamh gen cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh yaac sienx kaux ninh Ziouv, duqv yietc liuz nyei maengc maiv ndortv deic nyuoqc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc maiv ndortv deic nyuoqc. Yiem wuov mangc yungh mienh, yiem ziangh mangc jienv yungh, fienx mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei hungh diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc maiv ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc nyei heix ziux jienv domh fin-saeng, mingh taux buatc Njoux Ziouv mbuox heuc Yesu, dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoux Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc maiv ndortv deic nyuoqc. Ih hnoi yie gorngv taux oc, Janx nyei waac gorngv the glory of salvation, njang-laangc nyei njoux en. Naaiv gengh jienv haic yiemc Ging-Sou bun mbuo mangc taux Da'yietv Bide Sou 1 zaang 3 yiemc taux 12 yiemc. 1 Peter chapter 1, verse 3 to 12. The glory of salvation, njang-laangc nyei njoux en oc. Da'yietv Bide Sou 1 zaang 3 yiemc taux 12 yiemc. So mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc liuz, dangh mbuo mangc muonc deix oc, gorngv taux gorngv ndongc haaix njang-laangc dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, dongh mv norm njoux en dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux naaic, ndongc haaix maaih njang-laangc. Mbuo nyei maengc zinh ndaangc naaic douc waac mienh naaic hnamv taux hnangv fin-mienh naaic yiem gu'nguaaic tin-dorngh naaic oix mangc taux Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Mv baac ih zanc mbuo baamh mienh duqv zipv daaih oc, ndongc haaix longx bun mbuo, liuz mbuo zieqv duqv naaic gengh ndongc haaix maaih jaax-zinh nyei fai, gengh maaih njang-laangc fai, dongh mbuo zieqv duqv norm njoux en naaiv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou, Da'yietv Bide Sou 1 zaang 3 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex ziouc duqv yietc liuz maiv lamh hnamv dorngx. Da'feix yiemc, hnangv naaic mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Aav dangh mbuo mangc muonc dongh mbuo duqv haaix nyungc dongh yietc liuz maiv haih zitc, yietc liuz maiv haih waaic nyei buonc dongh mbuo sienx Tin-Hungh. Weic mbuo sienx, weic mbuo sienx oc, mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv, zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Sienx Tin-Hungh mienh maaih Tin-Hungh beu jienv mbuo oc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv-nyungc kouv naanc nzauh camx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Da'betv yiemc, maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc haic, zungv maiv maaih waac gorngv. Da'juov yiemc, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic meih mbuo sienx fim, meih mbuo nyei sienx fim. Douc waac mienh gorngv taux Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei njoux en. Ninh mbuo longx-longx nyei zaah mangc yaac zimh lorz naaiv njoux en. Naaiv deix mienh maaih Giduc nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz jaa-ndaangc gorngv Giduc oix zuqc siouc kouv, mv baac nqa'haav oix zuqc, oix duqv nyei njang-laangc. Ninh mbuo qaqv zaah mangc naaiv deix sic taux haaix zanc cuotv yaac oix hnangv haaix nor cuotv. Tin-Hungh bun naaiv deix douc waac mienh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei gong se maiv zeiz weic tengx ninh mbuo ganh, se weic tengx mbuo. Ninh mbuo douc daaih gorngv nyei sic meih mbuo ih zanc haiz, meih mbuo ih zanc haiz oc. Mv daan gorngv haiz hnangv, haiz nyei mienh zunh kuv fienx mbuox meih mbuo. Naaiv deix zunh kuv fienx nyei mienh yaac kaux yiem tin-dorngh paaiv daaih nyei Singx Lingh zunh. Liemh fin-mienh yaac oix hiuv naaiv deix sic. Ninh gorngv eix leiz oc, ih zanc mbuo zunh taux kuv fienx naaiv oc, gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh 2000 hnyangx jiex daaih naaiv oc. Zinh ndaangc douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo zaah taux norm ziangh hoc, ninh mbuo hiuv duqv taux norm ziangh hoc. Mbuo buatc dong bung daaih nyei guai cong-mengh mienh ninh mbuo yaac zaah taux norm ziangh hoc. Fin-mienh yaac oix hiuv duqv gorngv doz benx dauh baamh mienh hnangv haaix nor njoux mbuo. Ninh mbuo oix hiuv duqv taux naaic. Ih zanc mbuo baamh mienh oc, mbuo duqv zipv mi'aqv. Gorngv taux naaiv oc, se gorngv mbuo mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx gorngv taux mbuo, mbuo oc, mbuo mangc taux naaiv. Nyungc zeiv naaic se gorngv mbuo yiem mbuo biauv naaic, mbuo njormh jienv oc. Njormh jienv yiem mbuo biauv mv baac douz zieqc mbuo biauv. Liuz mv nzunc maaih dauh mienh oc, mbuo njormh nzengc aqv. Douz zieqc jienv taux mbuo mv hiuv weic zuqc douz-sou congx gorngv mbuo meih mi'aqv oc. Maaih dauh mienh taux mbuo biauv daaih buatc douz hnangv nor zieqc jienv hiuv duqv maaih mienh yiem biauv nyei, ndiqv mbuo gaengh nqoi daaih oc, bieqc mingh nqamv mbuo, citv nqamv mbuo, mbuo yaac mv nyie. Ken mbuo faaux, mbuo faaux mv haih faaux weic zuqc mbuo mv nyie mi'aqv, douz-sou congx gorx. Mv baac liemh dauh mienh mv haih hnangv nor, ninh hopv jienv mbuo tiux cuotv douz oc, siev jienv ninh nyei maengc weic njoux mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi nor, weic zuqc mbuo yietc biauv mienh daic nzengc mi'aqv, kungx zengc meih ganh hnangv aqv. Wuov zanc zengc meih ganh nduqc dauh hnangv, liemh meih mv maaih haaix dauh aqv, nyungc-nyungc buov nzengc aqv. M'dauh mienh ninh gorngv, Maaih mv benx nyungc. Yie maaih biauv longx, maaih biauv hlo, maaih biauv yaauc, liuc leiz ziangx ziex nyungc. Yie maaih daaih caux yie yiem. Mv daan gorngv caux yie yiem hnangv, yie maaih nyei nyungc-nyungc yie yaac oix bun meih. Meih caux yie yiem nyei biauv, meih caux yie duqv nyei nyungc zingh nyeic yie oix bun nzengc meih. Se gorngv oc, wuov nzunc hnoi hnangv nor mi'aqv, se gorngv meih maaih qangx, se gorngv meih maaih qangx nor, fai meih duqv qangx souv jienv mienh nyei nza'hmien hnangv ih zanc norm ziangh hoc nor, souv jienv mienh nyei mbu'ndongx, gorngv taux wuov dauh mienh nyei en-zingh, gorngv taux wuov dauh mienh hnangv nor zoux, ninh siev jienv ninh nyei maengc weic njoux meih. Meih maaih ziangh hoc hnangv nor zoux nor, meih hnangv nor gorngv. Meih gorngv mbuox mienh gorngv, Wuov dauh mienh naaiv ninh siev jienv ninh nyei maengc njoux yie, hopv yie cuotv daaih yiem douz fai? Fai meih gorngv, O, wuov dauh mienh nyei eix leiz naaic, ninh nyei maengc naaic hnangv nor njoux yie, ninh bun nyei zingh nyeic naaic hnangv nor fai? Mbuo haih hnangv nor gorngv haaix nyungc oc? Yie gorngv mbuox mbuo, naaiv mbuo nyei maengc hnangv nor. Douz benx dauh baamh mienh ninh zoux nyei sic hnangv nor. Mbuo naaic hnangv bueix jienv douz gu'nyuoz, douz zieqc jienv oc, mbuo naaic hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Liuz Yesu Giduc oc, ninh daaih njoux mbuo, daaih hopv mbuo cuotv daaih. Mv daan gorngv hopv mbuo cuotv daaih yiem naaic douz zieqc nyei dorngx hnangv oc, bun mbuo haih mingh duqv horpc jauv hnangv, bun mbuo haih caux ninh yiem. Ninh gorngv, Yie liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo haih caux yie yiem. Yiem naaiv da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux 12 yiemc naaiv, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh fiev jienv bun taux Yiutai Mienh. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo benx Yiutai Mienh, Janx-Iu Mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac ninh mbuo zuqc hoic liuz ninh mbuo bun nzaanx mingh. Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo bun nzaanx ninh zuqc hoic kouv, zuqc diev ziex nyungc kouv oc. Ninh mbuo hnamv taux gorngv sienx Tin-Hungh naaic zic nyei fai? Sienx Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor? Weic zuqc mbuo kouv haic niaa, zuqc buangh zuqc ziex nyungc nyei sic. Liuz Bide fiev mbuox ninh mbuo gorngv oc, oix ninh mbuo jangx taux njang-laangc nyei njoux en. Zinh ndaangc douc waac nyei mienh naaic ninh mbuo zungv hnamv taux hnangv. Ninh mbuo zaah longx gorngv fin-mienh naaic mbuo zungv hiuv duqv taux gorngv hnangv nor duqv njoux. Mv baac ih zanc meih mbuo weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo duqv daaih. Liuz mbuo mangc taux buo nyungc ih ndorm oc, mbuo mangc taux da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, maaih lamh hnamv nyei njoux en, salvation of hope. Hnangv nor maaih lamh hnamv nyei njoux en oc, zorqv mbuo mangc 1 Bide Sou 1 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc oc. Mbuo mouz laanh sienx Yesu nyei mienh za'gengh oix zuqc ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc ceng Tin-Hungh weic mbuo maaih lamh hnamv nyei njoux en. Weic naaiv oc, se gorngv zien-zien sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zuqc buoqc zaangc. Zien-zien sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo ceng Tin-Hungh oc. Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv en zingh. Haaix jiex gorngv nor, se gorngv meih bueix jienv coux oc, douz ziec meih biauv maaih dauh mienh daaih njoux meih, horpc meih cuotv daaih nor, meih mingh taux ndaauv meih gorngv taux dauh mienh aqv. Naaiv daan hnangv oc, se gorngv meih niouv cie mingh fapv jienv hnangv norm dorngx oc, yiem wuov lomc fai maaih dauh mienh tengx nzunc meih oc, meih fungc mv laengz zingh, maiv haih zanc jangx taux nzengc. Dih hnoi nor meih buatc mienh nyei cie fapv jienv meih yaac maaih hnyouv tengx. Yie jangx zuqc baeqv gorngv zinh ndaangc maaih nzunc ninh yie mv haih la'kuqv ninh gorngv ninh nyei cie oc, ziec-dorn faix fapv jienv oc, liuz nzauh jienv hmuangx aqv, noic duqv mienh daaih tengx ninh aqv. Maaih dauh janx tor cuotv daaih oc, gengh se laengz zingh gorngv dauh janx zungv haih a'gueic jienv baaix, hiuv duqv gorngv mbuo mv haih zaangc mienh oc, mv haih baaix mienh, kungx baaix Tin-Hungh aqv. Mv baac hnyouv ndongc naaic laengz zingh aqv. Hnangv nor, diuh nzunc naaiv ninh buatc dauh mienh nyei cie fapv jienv wuov jiex lomc hnangv naaiv dorngx nor, ndongc haaix ninh dingh jienv maaih hnyouv oix tengx deix mienh aqv, weic zuqc ninh jangx taux zinh ndaangc maaih dauh mienh tengx jiex ninh. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo baamh mienh naaiv seix zaangc nor, mv za'gengh maaih yietc liuz maaih lamh hnamv. Cuotv liuz mbuo maaih Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yietc liuz maaih lamh hnamv naaiv oc, Janx nyei waac naaiv gorngv daaih gauh ndo deix. Mbuo Mienh nyei waac gorngv yietc liuz maaih lamh hnamv nor, Janx nyei waac naaic gorngv living hope. Living hope naaic, ih zanc mbuo ziangh jienv norm coc naaiv mbuo maaih lamh hnamv nyei oc. Mv baac nqa'haav hingv mbuo duqv buangh Yesu naaic gauh fatv maaih lamh hnamv. Mv baac naaiv benx jiez gorn maaih lamh hnamv nyungc wuov. Eix leiz naaic hnangv nor, Tin-Hungh bun sienx ninh nyei mienh naaic haaix nyungc maaih lamh hnamv oc, bun mbuo maaih siang-maengc. Dongh loz-maengc nyei ziangh hoc jiex nzengc. Ging-Sou gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh oc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih mienh. Zinh ndaangc naaic mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc oc. Mv baac weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu, ih zanc ninh goiv mbuo nyei jauv daaih bun mbuo mingh siang-jauv, mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Mv nyungc maaih lamh hnamv nor, mv zeiz gorngv mbuo feix duqv nyungc. Maaih deix mienh gorngv, O, yie sienx liuz Tin-Hungh daaih feix duqv, haih hnangv nor, daix hnangv nor lorqc. Naaiv mv zeiz daix nyungc. Mv nyungc maaih lamh hnamv nor, yiem mbuo nyei hnyouv mbuo bungx dingc, mbuo sienx dingc, mbuo hiuv dingc. Yiem mbuo nyei maengc nor, mv maaih haaix nyungc ndongc duqv naaiv maaih lamh orn-lorqc. Maaih mv nyungc hnyouv dongh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Se gorngv mbuo maaih mv nyungc maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh. Se gorngv dauh Tin-Hungh naaiv ninh zungv bun ninh nyei Dorn jaaix jiex nyei zingh nyeic, jaaix jiex nyei nyungc-nyungc oc, bun mbuo, mbuo buangh zuqc nyei faix-fiuv sic ninh fungc mv tengx oc. Ninh fungc mv hiuv duqv taux mbuo nyei buangh zuqc nyei sic. Naaiv naaic mv zeiz gorngv feix duqv fai gorngv daix hnangv nor hnangv. Ging-Sou naaic gorngv mbuo weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo gengh maaih yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx oc. Mv nyungc maaih lamh hnamv naaiv, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo, Janx nyei waac nor gorngv taux bun mbuo oc, maaih leiz naaic, mbuo dongh mbuo daic nyei ziangh hoc, qiex dangx nyei ziangh hoc naaic benx jiez gorn. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv daic nor benx jomc yiem ninh mbuo maengc naaiv, mv zeiz aac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic daic kov jiez gorn hnangv. Daic jiez gorn yiem naaiv seix zaangc naaiv buangh zuqc kouv naanc ziex nyungc oc. Daic naaic jiez gorn weic zuqc jiez gorn duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem, ziangh zien maengc aqv, dongh yietc liuz maaih lamh hnamv nyei maengc. Weic naaiv mbuo gox jienv mingh oc, mbuo buatc gox jienv mingh naaic mbuo jaa maaih lamh hnamv jienv mingh. Maaih deix ninh gorngv, O, gox daaih naaiv haaix oix ziangh lauh deix. Jiex daaih mbuo buatc lorqc, janx jiu-baang maaih i dauh mienh daic, juangc jienv norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc oc. Mv baac bun mbuo mangc taux naaic, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv gorngv weic zuqc naaic benx jiez gorn. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc baengc kouv oc. Liuz wuov zanc hnoi duqv caux Tin-Hungh yiem naaic, qiex dangx ziangh hoc naaic benx jiez gorn, dongh gengh maaih lamh hnamv gorngv duqv buangh Tin-Hungh. Naaic bun mbuo mangc taux benx longx nyei ziangh hoc, siang-jiez gorn yiem mbuo nyei maengc naaic, dongh mbuo qiex dangx mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Weic zuqc qiex naaiv Tin-Hungh bun daaih liuz nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo hnangv. Mbuo zuqc jangx jienv naaiv oc. Meih mbuo zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Tin-Hungh nyei korv-lienh, ninh nyei mercy, Janx nyei waac gorngv mercy, ninh korv-lienh mbuo. Maiv gunv mbuo benx zuiz-mienh, ninh zungv daaih daic weic mbuo, ndaangc mbuo sienx ninh nyei ziangh hoc. Tin-Hungh gengh korv-lienh gorngv mbuo biux mengh ninh nyei korv-lienh naaic hnangv nor, ninh daaih njoux mbuo, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Ging-Sou ninh gorngv mienh longx mienh mv qiemx zuqc ndie-sai, zuiz-mienh oc, butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai. Mbuo benx zuiz-mienh ziangh hoc Tin-Hungh daaih lorz mbuo. Mbuo haih zunh, mbuo haih mbuox mienh nyei oc, mv baac Tin-Hungh ganh daaih lorz ninh mbuo. Mbuo sienx nyei Tin-Hungh naaic nduqc nyungc hnangv mbuo, mbuo maaih lamh hnamv oc. Weic naaiv naaic mbuo mv maaih qangx gorngv dingc jienv haih mv ceng Tin-Hungh nyei. Lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc sienx oc. Maaih ziex nyungc sienx, maaih ziex nyungc zaangc, mv baac mbuo nyei sienx nyei Tin-Hungh naaic nduqc nyungc duqv doz benx dauh baamh mienh daaih lorz mbuo. Mv maaih nyungc naaic hnangv nor. Nyungc-nyungc zaangc nyei naaic mbuo zoux longx daaih baav haih duqv longx nyei fai ni, mv baac mbuo mv hiuv duqv daic naaic mbuo duqv haaix dauh mv hiuv duqv, zoux haaix nyungc mv hiuv duqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh nduqc nyungc gengh zien maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo. Mbuo za'gengh maaih lamh hnamv oc, maaih lamh kaux weic Tin-Hungh nyei njoux en, weic Tin-Hungh njoux mbuo. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv haih dingc jienv gorngv mv laengz zingh Tin-Hungh, haih dingc jienv gorngv mv buoqc zaangc nyei. Bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, maaih lamh hnamv weic zuqc hnangv nor, weic zuqc Yesu daic. Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi panh nangh daaih. Naaic benx kuv fienx aqv. Kuv fienx naaic gorngv eix leiz hnangv nor, weic zuqc Yesu daic oc, ninh aengx panh nangh daaih. Maaih eix leiz gorngv ninh zoux nyei jauv, ninh zoux nyei gong naaic, Zaangc Diex a'hneiv horpc hnyouv aqv. Ninh div mbuo, ninh hnangv nor zoux naaic zic horpc aqv. Mbuo haih duqv nangh daaih weic zuqc Yesu daic nangh daaih naaic, mbuo maaih lamh hnamv naaic weic zuqc Yesu daic, ninh nangh daaih, mbuo yaac duqv nangh daaih. Sienx Tin-Hungh mienh naaiv, yie gorngv oc, daic ninh mv zeiz jomc, daic jiez gorn oc. Weic naaiv mbuo duqv njoux naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yietc hnyangx jiex hnyangx taux norm ziangh hoc naaiv mbuo jangx taux doz benx dauh baamh mienh weic zuqc hnyouv, weic njoux mbuo. Ninh daaih daic, ninh panh nangh daaih, mbuo yaac duqv panh nangh. Maaih deix mienh gorngv, nyei sin naaiv se binc hnangv nor zoux baac mv zeiz oc. Meih mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei sin naaic panh nangh. Ih zanc naaiv hoc zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo qiex dangx mbuo daic norm ziangh hoc naaic, mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv, caux Tin-Hungh yiem. Mbuo nyei sin biopv njiec ndau mi'aqv oc. Dieh hnoi Yesu daaih ziangh hoc, ei da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih, mbuo nyei sin biopv njiec ndau oc, goiv yienc daaih oc, panh nangh daaih, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh benx siang-sin. Ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo sin za'naaic mv zuqc daic, ninh mbuo goiv yienc benx siang-sin daaih buangh Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Zorqv mbuo doqc da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang, mbuo buatc cing nyei gorngv duqv mengh nyei ndongc naaiv. Weic zuqc maaih norm ziangh hoc hnangv nor, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, taux duqv Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi, yiem wuov norm weic baeqc nyei weic wuov, mv gunv gorngv ninh mbuo mbungv oc, daic yiem wuov koiv, Ging-Sou gorngv daic yiem wuov koiv mv baac ninh mbuo mbungv oix zuqc gapv zunv daaih, aengx daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien zuqc dingc zuiz. Yiem zuqc dingc zuiz oc, Tin-Hungh dingc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc yietc liuz seix leih Tin-Hungh. Deic nyuoqc naaiv mv daan gorngv yiem wuov zuqc kouv hnangv, maaih orqv nyei yiem naaic hnangv, mv baac deic nyuoqc naaiv yietc liuz seix leih Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Deic nyuoqc naaiv bun mbuo hnamv taux gorngv feix duqv yiem deic nyuoqc hnangv nor. Kouv jiex bun mbuo nyei hnyouv naaiv feix duqv. Feix duqv zinh ndaangc mienh gorngv taux Tin-Hungh jauv yie sienx. Feix duqv zinh ndaangc yie ginv gan Tin-Hungh. Feix duqv zinh ndaangc yie hnangv nor zoux naaiv, yie duqv caux Tin-Hungh yiem. Ih zanc naaiv yie feix mv duqv. Daaih feix duqv mv haih feix aqv, mv haih nzuonx aqv. Weic naaiv da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'feix yiemc ninh gorngv, hnangv naaic, mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Haaix nyungc dongh mv haih huv, mv haih mietc, mv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh tengx mbuo siou jienv wuov tin-dorngh bun mbuo. Da'yietv nyungc mbuo hiuv duqv yaac lingh wuonh oc, mbuo nyei lingh wuonh. Weic zuqc mbuo qiex dangx wuov zanc mbuo lingh wuonh taux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Zoux naaic mv haih zitc mv haih mietc nyei oc. Mv baac da'nyeic nyungc maaih camv nyei naaiv se zaangc mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc naaic mbuo mv haih dorh nyungc mingh. Mv baac mbuo haih fungx mingh ndaangc. Mbuo haih fungx mingh ndaangc yiem mbuo nyei maengc nor, hnangv nor fungx mingh ndaangc. Mbuo jangx duqv Yesu gorngv taux mbuox dauh mienh benx waac-fangx, ninh gorngv, Yie ngorc hnaangx ziangh hoc meih bun yie nyanc. Yie wuov loh ziangh hoc meih mangc yie. Yie jaang nqaatv ziangh hoc meih bun wuom yie hopv. Mv dauh mienh gorngv, Yie za'gengh hnangv nor zoux aqv. Yesu gorngv, Meih zoux weic yietc dauh mienh oc, yietc dauh yie nyei naamh nyouz meih zoux weic yie. Mbuo mv haih dorh nyungc caux mbuo mingh. Nduqc nyungc nyei naaiv se zaangc mbuo haih dorh duqv caux mbuo mingh naaic haaix nyungc oc? Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Se gorngv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nor, ninh mbuo nyei lingh wuonh caux jienv mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz yiem wuov norm dorngx tin-dorngh. Nduqc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh yiem wuov tin-dorngh naaic, weic naaiv jaaix jiex yiem mbuo naaiv seix zaangc naaiv baamh mienh nyei lingh wuonh oc. Cuotv liuz naaic mbuo mv haih dorh duqv yietc nyungc mingh, mv baac mbuo haih fungx mingh ndaangc oc. Maaih ziex dauh mbuo fungx mingh ndaangc, siou jienv jaaix nyei ga'naaiv, dongh mbuo mv haih ndortv, mbuo mv haih zitc, mv haih mitc, mv haih huv nyei ga'naaiv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oc, duqv siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen weic zuqc haaix nyungc oc? Gaeng yaac haih nyanc, jiex zaac yaac haih nimc, yaac haih huv, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, dongh mv maaih haaix nyungc ga'naaiv, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv caangv duqv, weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo siou jienv. Naaiv jiex nyei bun mbuo taux Christmas ziangh hoc naaic, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo ziex nyungc oc. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo hnangv nor bun taux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnangv nor siou nyei, yie gorngv eix leiz naaic bun naaiv, mv zeiz gorngv bun taux naaiv baamh gen naaiv, mbuo hnangv nor siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Nyei maa mbuo gox, nyei die ninh loc gorngv taux, mbuo mienh naaic gox deix nor, ninh mbuo loc gorngv taux gorngv ninh mbuo nzauh jienv nyei oix paaiv deix waac. Ninh gorngv ninh paaiv deix waac mbuox yie mbuo fu'jueiv hnangv haaix nor. Yie gorngv paaiv daaih dangh meih gorngv liuz mbuo la'kuqv mi'aqv, ziux jienv video camera. Yie mbuo ziux jienv fangx oc, ninh gorngv yie ninh hnangv nor hnangv nor, ninh oix hnangv nor hnangv nor. Gorngv jienv waac mbuox ninh oix hnangv nor hnangv nor zoux oc. Ninh hnangv nor paaiv, yie gorngv mbuox ninh, naaic meih, ninh gorngv yie gox aqv, haaix ndau haaix ndau mun. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, meih gox aqv, meih haaix ndau haaix ndau mun aac, meih zien meih mv zuqc paaiv haaix nyungc lorqc. Yie mbuox ninh gauh jienv jiex bun meih, haaix zanc meih gox meih hnamv taux hnangv nor nor, meih zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Meih bun meih fu'jueiv duqv ziex nyungc haih duqv lorqc, mv baac meih mv haih gorngv dorh jienv caux meih mingh. Meih zuqc fungx mingh ndaangc meih mingh nyei ziangh hoc. Yie gorngv mbuox ninh naaic oc. Ninh mbuo jiez gorn haih zieqv duqv deix buatc ninh mbuo gorngv haaix nyungc jienv yiem ninh mbuo nyei maengc, weic Tin-Hungh nyei gong, weic ziex ziex nyungc. Mbuo mv haih dorh mingh oc, mv baac mbuo haih fungx mingh ndaangc bun Tin-Hungh tengx mbuo siou jienv jaaix ga'naaiv, dongh mv haih zitc nyei buonc, dongh mv haih mitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh oc ninh siou jienv yiem wuov tin-dorngh weic mbuo nyei buonc. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, hnangv haaix nor, Yesu ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, yiem naaiv seix zaangc maaih ziangh hoc mbuo nzauh nyei oc, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc sic, maaih ziex nyungc nyei. Ninh mbuo naaiv deix mienh mv baac hnangv nor buangh zuqc naanc zingh. Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc oc, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, yie aengx gorngv, maiv dungx hnyouv huaang, hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv maiv mbuox meih mbuo. Se gorngv mv maaih, yie zungv mv mbuox mbuo nyei eix leiz naaic. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yesu ganh gorngv oc, ninh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Ninh yiem haaix, mbuo yiem wuov. Ih zanc mbuo duqv seix deix mueiz oc, duqv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc, mbuo buatc Tin-Hungh gengh longx gorx yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv nor hnoi yie haiz mienh baaux nzung gorngv taux gorngv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Hnangv jangx mbuo haiz deix nor, sorng mbuo gengh zieqv duqv naaic, mbuo baaux deix nzung naaic, mbuo gengh zieqv duqv Tin-Hungh en nor. Mbuo duqv seix deix Tin-Hungh nyei mueiz yiem naaiv seix zaangc, weic zuqc Tin-Hungh gengh longx gorx bun mbuo. Mv baac mbuo seix nyei mueiz naaiv naaic, mbuo zuonv duqv taux tin-dorngh dongh mbuo buangh zuqc Yesu ziangh hoc, dongh mbuo duqv buangv nzengc, duqv bieqc hnyouv nzengc deix jauv. Naaiv zanc mbuo buatc naaic mouh mouh buatc deix hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc, Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv daaih dorh mbuo caux ninh yietc liuz yiem. Naaiv benx njoux en nyei maaih lamh hnamv, njoux en nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Dongh mbuo duqv njoux nyei mienh naaic, nzunc baav mbuo oc, yietc hnoi jiex hnoi mbuo benx, janx nyei waac gorngv complacent, mbuo benx zoux gorngv guenx mi'aqv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic guenx mi'aqv nyei, mv jorm mv namx un un wuov hnangv, mv buatc yienc mv buatc siang. Mbuo jangx duqv dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc mbuo ndongc haaix henv nyei. Mv baac mbuo nyei douz naaic buov lauh deix oc, mbuo mv dorh siang-ndiangx-ganx daaih dapv. Liuz mbuo nyei douz naaic daic jienv njiec haaix, haaix jangx mv maaih mueiz. Daaih goiv zoux benx leiz mi'aqv. Mv maaih gengh jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo, ninh gorngv taux gorngv, mv daan gorngv mbuo sienx Tin-Hungh dongh norm njoux en nor, mv nyungc njoux en yaac maaih qaqv caux jienv. Maaih qaqv yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem mbuo buatc taux salvation of power and trial. Maaih qaqv caux sinx nyei njoux en bun mbuo mangc taux da'hmz yiemc taux da'betv yiemc oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic oc, da'yietv mbuo zipv Tin-Hungh nyei njoux en, zipv Tin-Hungh, Yesu Giduc daaih oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo gengh maaih orn-lorqc haic. Mv baac da'nyeic nyungc oc, mbuo duqv zipv daaih nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh beu jienv mbuo. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh beu jienv mbuo, ninh gorngv weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv. Haaix dauh mbuo lorqc, haaix dauh beu mbuo? O, maaih deix mienh nor, nyei die beu fai ni, yie mbuo hungh jaa beu fai ni, haaix nyungc fai ninh mbuo oix longc ziex nyungc beu ninh mbuo. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, beu mbuo dauh naaic, Tin-Hungh. Ninh nyei qaqv oc, se gorngv ninh nyei qaqv naaic maiv haaix dauh haih doix-dekc duqv. Yie loc gorngv oc, se gorngv Tin-Hungh dingc zuiz maiv haaix dauh tengx duqv. Tin-Hungh hoic maiv haaix dauh tengx duqv oc, weic zuqc mv muangx Tin-Hungh waac naaic. Mv baac se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo naaic, maiv haaix dauh noic duqv mbuo. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, yiem da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc ninh gorngv maaih qaqv nyei njoux en naaic, duqv njoux nyei mienh duqv Tin-Hungh beu jienv. Weic naaiv oc, yie gorngv taux yiem mbuo nyei maengc, mbuo mouz laanh mienh mbuo haih gorngv taux yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Se gorngv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv nor, mbuo buatc ganh nyungc nyei. Se gorngv mbuo mv benx ninh naamh nyouz naaic, buatc ganh nyungc nyei. Mv baac se gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo buatc gengh qaqv ganh nyungc nyei. Yie hnamv zaaic yie ganh mv baac nzunc baav naaic hnangv yie mingh nzunc nzunc mienh daic oc. Mienh daic yie mingh taux ninh mbuo nyei funeral nor, yie nzunc nzunc yie laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo gorngv zoux hnyouv laengz zingh Tin-Hungh mienh daic oc, weic zuqc yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei qaqv beu jienv yie. Yie jangx taux zinh ndaangc yie mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie gengh maiv doix gorngv mv fungc aqv. Nyei ong oc, ninh hnaangx zungv zuqc hiux. Yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo, ninh hnaangx zungv zuqc hiux, nyei die hiux bun ninh nyanc hnangv. Mv baac yie oix longc forng buonv norqc nor, ninh mingh tengx yie zoux nyanc, nyanc zoux ziex laaic lauh, zoux daaih mv haih buonv zuqc norqc oc, gorngv buonv dingh laaih mi'aqv. Mv baac ninh daic mingh oc, mienh gorngv, O, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh. Heuc tengx ninh bouh nqorngv nor, yie maiv doix gorngv weic zuqc faix coc nyei maa mbuo kungx gorngv haeqv hnangv. Mv duqv hmuangx deix dorngx. Haaix zanc mv muangx waac nor, hmuangx deix dorngx heuc mv duqv mingh naaic, jienv daic nor gorngv haeqv. Liuz yie hlo jienv ziangh hoc gaengh hiuv duqv Tin-Hungh daaih maiv doic gorngv fungc aqv. Buatc norm dang yie ndau njang oc, gaeng yie ndau njang, gorngv naaic jienv daic, gorngv haeqv jienv mienh hnangv, yie mbuo laangz naaic hnangv nor. Mbuo mingh taux, mbuo haiz taux yie mbuo laangz hnangv nor nyei. Gorngv haeqv, gorngv haeqv dorh daaih gorngv haeqv jauv daaih njaaux mienh oc. Liuz maiv doic gorngv fungc aqv. Mv baac yie yiem hiuv duqv Tin-Hungh daaih liuz, yie buatc Ging-Sou ninh njaaux taux ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Yiem mbuo nyei hnyouv dauh Singx Lingh naaiv gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen wuov dauh hiuang orqv, gauh henv jiex baamh gen wuov dauh mienv. Liuz mbuo zuqc longc mborqv jaax wuoqc ginc, zuqv jienv mborqv jaax wuoqc ginc nor, mbuo haih torngv duqv hingh wuov dauh mienv. Yie hiuv duqv naaic lorqc, hiuv duqv ninh sienx Tin-Hungh mienh ninh beu jienv yie oc. Liuz ih zanc yie mingh taux biauv-namx dorngx naaic, mingh taux naaiv daaih longx deix deix, gamh nziex janx-nangh caux gauh camv deix gamh nziex janx-daic, weic zuqc mbuo hiuv duqv daic mingh naaic qiex dangx naaic, ninh lingh wuonh mingh tin-dorngh sienx Tin-Hungh mienh, mv zeiz lingh wuonh ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Liuz mv haih nzuonx daaih zoux haaix nyungc aqv. Liuz dauh naaic sin hnangv benx nie mi'aqv oc. Liuz yie buatc naaic longx deix deix gamh nziex mi'aqv, weic zuqc hiuv duqv naaic. Maaih qaqv nyei njoux en oc. Maaih qaqv nyei njoux en bun mbuo duqv njoux daaih oc. Liuz Tin-Hungh nyei maaih qaqv nyei, mv daaih gorngv maaih qaqv nyei sinx mbuo buangh zuqc nyei sic oc. Ninh qaqv beu jienv mbuo, mv baac ninh qaqv yaac sinx mbuo nyei maengc. Gorngv taux sinx nor, mbuo horpc zuqc a'hneiv orn-lorqc bun buangh zuqc nyei sic. A'hnoi yie buangh zuqc dauh mienh oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo nyei jiu-baang mbuo buatc maaih ziex dauh nyei, yie jangx zuqc mbuo haaix zanc daux gaux weic meih faam nyei sieqv wuov. Ninh korv-lienh ninh nyei, mbuo sorng mbuo buatc taux naaic nor, mbuo gorngv, O, gengh aqc gorx, mv buatc jiex daaih hnangv nor. A'hnoi yie buatc dauh nor, ninh mbuo dorh duqv hlo aqv, hlo deix ninh zueiz jienv don. Ninh gorngv mbuox ninh daaih mv haih nyanc hnaangx caux jienv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie mbuo mv baac haaix zanc jangx taux daux gaux weic mbuo nyei, weic zuqc ninh mbuo gorngv taux heuc daux gaux weic ninh mbuo. Naaic gengh kouv gorx, ninh mbuo gorngv ninh mbuo gong mv haih zoux, cuotv daaih zuqc mangc. Ninh mbuo nyei biauv naaic benx hnangv houh morz mi'aqv, hnangv nor goux. Butv nyei nzunc haa naaic mv zeiz hungh hec kouv. Nyanc ga'naaiv cui ga'naaiv daaih naaic zuqc cui nzengc. Yie gorngv mbuox ninh, nyei youz mv baac hnangv nor zinh ndaangc naaic, yie mbuo yietc norm domh biauv naaic benx yietc norm houh morz mi'aqv. Ziex nyungc ga'naaiv bungx bitv bungx bitv nyei, haaix zanc maaih buangv nzengc. Liemh haa zungv mv haih kaqc cuotv, oix zuqc bieqc gu'nyuoz sorqv yiem cuotv daaih. Hnaangx mv haih ndamv, haaix nyungc mv haih zoux, oix zuqc fioux nzengc. Yie gorngv taux mbuo buangh zuqc mv deix, hnangv naaiv zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh yaac buangh zuqc mv deix nyei jauv. Mbuo horpc zuqc a'hneiv orn-lorqc nyei. Mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc ninh njoux en, mbuo maaih qaqv beu jienv. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc mv deix sic, Ging-Sou ninh gorngv, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc, nzauh caamx baav. Mv deix se weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh nyei, mv zeiz duqv longx nyei sic lorqc. Sorng mbuo duqv gong, duqv haaix nyungc longx nyei sic, duqv ga'naaiv longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo a'hneiv lorqc. Tin-Hungh gengh longx nyei lorqc bun taux mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh naaic, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc. Buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc benx sinx nyei jauv. Sinx nyungc naaic caux jiem fih hnangv. Jiem naaic meih jaa sinx nor, jiem jaa zoqc, mv baac jaa zien, mv baac jiem jaa zoqc. Mv baac sienx fim naaic mv zeiz hnangv nor, jaa sinx naaic jaa sienx wuonv. Se gorngv mbuo gengh zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh buangh zuqc naanc zingh nyei jauv, buangh zuqc kouv naanc nyei jauv naaic, ninh mbuo gengh buatc ninh mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh. Fai buangh zuqc kouv naanc nyei jauv naaic, ninh mbuo cai Tin-Hungh liuz, leih Tin-Hungh. Yietc dauh mienh nyungc zeiv, Yopv wuov, ninh zien-zien sienx Tin-Hungh, ninh buangh zuqc kouv naanc. Ninh gorngv mv gunv daic baac la'gaengv cuotv seix daaih, daic nzuonx seix haaix nor baac, ninh nyei doic gorngv hoic ninh, ninh nyei auv gorngv hoic ninh. Ninh gorngv cuotv seix daaih maiv nyungc, nzuonx seix maiv nyungc, ceng Tin-Hungh, ziangh daic ceng Tin-Hungh. Buatc ninh nyei sienx fim oc, sinx liuz buatc gauh longx jiex. Sinx liuz sienx fim hnangv nor, se gorngv mbuo hnamv taux duqv njoux nyei maengc, hnamv taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc, hnamv taux ziex nyungc dongh mbuo zuqc diev yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo hnamv taux hnangv nor. Mbuo maaih deix mbuo gorngv duqv longx ziouc hec gorx, o, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh mbuo hneiv oc. Mv baac mbuo mangc taux dongh zien-zien sienx Tin-Hungh naaic, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc, mangc gaax ninh mbuo buangh zuqc liuz ninh mbuo mingh lorz Tin-Hungh fai? M'dangv mbuo nyei fu'jueiv nor lorqc. Gorngv taux naaiv, zorqv mbuo nyei fu'jueiv mv longx naaic ninh mbuo hnangv nor. Zorqv mv longx naaic ninh mbuo caux mbuo maaih jiu tong mv longx naaic ninh mbuo lorz mbuo domh mienh. Mv baac zorqv mv maaih jiu tong nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo mv longx ninh zungv mbuox meih. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo zungv jiex ndaangc ziangh hoc mi'aqv. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Maaih qaqv caux maaih sinx nyei njoux en naaic hnangv nor bun taux mbuo. Mv daan gorngv mbuo duqv njoux, mbuo duqv Tin-Hungh beu jienv mbuo oc. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo yaac duqv buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc. Buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc oc, bun mbuo haih sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh. Nyei maa mbuo, yie gorngv mbuox ninh mbuo, zinh ndaangc nyei youz buangh zuqc wuov, nyei die gorngv ninh mv buatc jiex mienh hnangv nor buangh zuqc hnangv nor. Yie gorngv mbuox ninh, i diuc jauv mbuo haih ginv oc. Hungh hec nyei. I diuc jauv mbuo ginv oc. Ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac ginv laengz zingh Tin-Hungh corc bun ninh maaih qiex tauv jienv bun ninh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv ninh liemh zeih buangh zuqc daic mi'aqv oc, ndortv deic nyuoqc mi'aqv nor, gauh fatv maiv lamh hnamv. Mv baac Tin-Hungh nyei en corc ndaauv bun ninh buangh zuqc liuz corc haih maaih qiex ziangh jienv. Yie mbuo aengx naaic gaax ninh, Zorqv naaiv hoc meih daic nor, meih gengh duqv mingh tin-dorngh fai? Ninh gorngv ninh mv hiuv duqv, mbuox ninh sienx kaux Tin-Hungh daaih. Zinh ndaangc ninh gorngv ninh goiv zoux hnangv. Yie mbuo naaic gaax ninh oc, naaiv mbuo haaix dauh buangh zuqc ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo naaic gaax ninh, mbuo caux sienx, ninh gorngv ninh yiem ndie San Jose sienx daaih. Zinh ndaangc naaiv ninh goiv mingh hnangv. Ninh maa ninh die mbuo mingh, ninh goiv mingh, ninh gorx mbuo mingh, ninh gorx mbuo jiex wuom nyei leiz ninh goiv caux jienv zoux hnangv. Ninh mv gengh sienx Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yie mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yiem hnyouv yie mbuo hiuv duqv gorngv, Ov, naaic daaih yietc biauv sienx mingh lorqc. Yie mbuo hnangv nor oix hnangv nor hnamv nyei oc. Mv baac yiem yie mbuo nyei hnyouv yie mbuo hiuv duqv dingc nyei ninh mv sienx Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh zoux nyei sic naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc ninh zoux nyei sic naaic ninh baamz jienv zuiz, zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh yiem ninh maengc. Mbuo maaih deix hiuv duqv oc. Nyei youz naaic se gorngv ninh zoux gong, gong naaic haih lorz duqv gong gorx. Mv baac ninh yietv zoux duqv gong daaih oc, yietv zoux duqv gong nor, zoux yietv baac duqv nyaanh nor hnoi nor, ninh maaih doic camv gorngv daaih lorz ninh. Ninh doic daaih lorz ninh mingh maaiz mbiaatc fai ni, mingh maaiz diuv fai ni, maaih nyei oc. Mv baac liuz daaih ninh bueix jienv maiv haih dongz nyei ziangh hoc naaic, ninh nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mingh mangc ninh hnangv. Ninh doic zinh ndaangc naaic lorz ninh doic maiv maaih haaix dauh taux jiex ninh biauv. Ninh jiez gorn ninh hiuv duqv oc, jiez gorn ninh hiuv duqv gorngv, Ov, haaix dauh naaic zien doic. Tin-Hungh oc benx ninh zien doic. Hmuangv doic benx ninh zien doic, jiu-baang doic benx ninh zien doic. Ninh jiez gorn zieqv duqv naaic. Zinh ndaangc ninh zoux haaix nziaauc, goiv zoux hnangv. Mv baac ih zanc ninh zieqv duqv oc, buangh zuqc nyei sic. Zanc-zanc oc, taux hnoi ninh daic naaic, doix jienv hnoi ninh daic nor, maaih 3000 dauh mienh yietc jauv daic. Mbuo buatc hnoi naaic yie mbuo mv haih la'kuqv nyei. Hnoi naaic haaix zanc taux hnoi nor, biangh ndui buangv nzengc, Meiv Guoqv deic-bung dingh nzengc hnamv taux hnoi. Doix jienv taux hnoi daic oc. Mbuo buatc buangh zuqc nyei jauv sinx taux mbuo. Yie gorngv mbuox nyei maa wuov i diuc jauv, ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, mv gunv gorngv mbuo mv bieqc hnyouv. Ginv mv cai taux Tin-Hungh, weic zuqc ninh mv muangx waac, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh. Ging-Sou ninh gorngv mborqv njaaux mv baac Tin-Hungh corc bun ninh ziangh jienv. Mbuo zuqc hnamv taux naaic, laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Fai ginv hnyouv im oc. Ginv gorngv zoux haaix nyungc Tin-Hungh hnangv nor guaix Tin-Hungh, ginv guaix Tin-Hungh oc. Nor hnangv maaih deix mienh guaix Tin-Hungh, cuotv Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, mv bungx hnyouv Tin-Hungh, maiv haih hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh haih maaih orn-lorqc nyei, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic caamx baav oc. Mv deix buangh zuqc nyei sic naaic bun mbuo, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc mv deix jauv naaic haih jiex nyei, mv baac maaih hnoi bun mbuo haih caux Tin-Hungh yiem yietc liuz oc. Yie hnamv taux naaiv, hnamv taux naaiv Christmas ziangh hoc oc. Ging-Sou ninh gorngv sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Jiem zungv zuqc sinx. Hnangv nor mbuo nyei sienx fim naaic mv sinx. Sinx naaic mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei jauv yiem naaiv seix zaangc sinx mbuo nyei sienx fim oc. Zorqv nyungc-nyungc longx nyei naaic, sorng mbuo mangc maah, gorngv taux gorngv mbuo nyei m'zing longx nyei mienh naaic nor, mbuo mv nangc gorngv laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih m'zing lorqc, mbuo hnamv taux mbuo ganh maah. Mbuo maaih nyaah mienh naaic, maiv haih daaih gorngv Ziouv aah, yie laengz zingh meih. Mbuo laengz zingh mbuo duqv hnaangx nyanc nyei, mv baac laengz zingh Ziouv bun yie maaih nyaah nziuc wuov deix hnaangx, maiv haih daaih gorngv naaic fai? Maiv haih daaih lorqc. Zuov taux meih nyaah nquaqv mingh mv haih ngaatc orqc mbungv fai orqc mbuo mv haih nyanc ga'naaiv nor, O Ziouv aah, gengh se laengz zingh meih bun yie maaih nyaah. Laengz zingh meih bun yie maaih m'zing mangc duqv buatc. Laengz zingh bun yie maaih zaux haih yangh, se gorngv meih zaux mun mingh mbai mbai mingh mv haih yangh jauv oc. Yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc maaih sinx nyei njoux en oc. Maaih sinx nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo buangh zuqc sinx oc, bun mbuo mangc gaax mbuo nyei sienx fim gengh zien nyei fai. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo zanc-zanc duqv longx nor, mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo mangc taux mbuo daux gaux ziangh hoc fai ni, nyungc zeiv hnangv nor, mbuo daux gaux maac jiex dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc jiex ziangh hoc. Mv zeiz nor mbuo daaih longx nyei, mbuo gorngv deix jiex jauv nyei waac hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'faam nyungc, laauc yaangh nyei njoux en. Laauc yaangh nyei njoux en naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux salvation of revelation. Ninh gorngv taux ih jaax hnoi naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo duqv nyei ndongc haaix longx. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo duqv nyei ndongc haaix longx liuz mbuo la'kuqv mingh oc, mbuo ziangh nyei ziangh hoc naaic. Zinh ndaangc douc waac mienh naaic, mbuo mangc mv duqv taux mv norm hnoi dongh Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih njoux zuiz-mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi paan-nangh daaih. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac naaic, ziex cin hnyangx mbuo mangc mv duqv taux mv hnoi, mv hiuv duqv gorngv haaix zanc hnangv nor cuotv daaih. Fin-mienh yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc cuotv daaih, ninh mbuo mangc taux gorngv zoux haaix nyungc dauh Tin-Hungh, mbuo jangx jienv oc. Tin-Hungh zeix mbuo nyei ziangh hoc, fin-mienh ninh gorngv yiem ga'hlen mangc jienv. Wuov zanc ninh mbuo buatc taux liuz baamh mienh mv muangx Tin-Hungh waac ziangh hoc, fin-mienh naaic buatc jienv. Wuov zanc hnoi nor, Tin-Hungh liuc leiz ziangx njoux mbuo baamh mienh oc, fin-mienh naaic oix mangc taux hnangv haaix nor zoux, hnangv nor hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor njoux ninh mbuo. Yiem loz-ngaengc mv deix waac mv deix mienh naaiv, ninh mbuo zaah longx zaah mangc. Mbuo mienh nyei waac gorngv hnangv nor, douc waac mienh ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv taux mbuo mienh nyei waac maiv dorngx gorngv, mv baac ninh mbuo nyei Ging-Sou waac hnangv nor. Yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh lorz jiex jiem yiem wuov mbaengx-kuotv oc, fai lorz jiex wuov jiem-buv yiem wuov mbaengx-kuotv. Ih zanc mbuo buatc mienh bieqc kuotv mingh wetv jiem wuov, mbuo haiz taux lauh lauh haic jiex kaeqv deic-bung fai dieh norm deic-bung oc, mbuo buatc gorngv ninh mbuo bieqc kuotv ndo gorx ziex mai wuov ndoqv kuotv oc, Liuz za'naaic nie gopv jienv ninh mbuo oc, ziex hlaax nyieqc nyei, mbuo haiz ninh mbuo gorngv taux oc. Ninh mbuo bieqc mingh naaic ninh mbuo longc wuom fuqv, longc la'mbutc daanx, liuz longc ziex nyungc daaih, longc machine daaih zoux zoux liuz zorqv deix nie ndui jienv oc, liuz njiec daaih manc-manc lorz, liuz lorz deix jiem la'haaix, lorz deix ga'naaiv mbuonv la'haaix daaih, haih benx jiem benx mbuonv. Ninh mbuo gengh hnangv nor lorz nyei aqv. Zimh lorz naaic hnangv nor. Loz-ngaengc waac douc waac mienh ninh mbuo gengh hnangv nor lorz, gengh zaah longx. Weic naaiv dong bung daaih yie cong-mengh oc, ninh mbuo doqc taux loz-ngaengc waac. Mikaa Sou da'hmz zaang ninh mbuo doqc taux gorngv maaih dauh domh mienh oc, benx dauh baamh mienh oix cuotv seix oc. Liuz ninh mbuo zaah mangc liuz naaic ninh mbuo buatc oc, gengh buatc ninh mbuo mangc taux gu'nguaaic lungh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei, buatc norm njang haic nyei heix cuotv daaih, mv hnangv jiex zinh ndaangc nyei heix, ninh mbuo ziouc mingh lorz. Ninh mbuo ziouc mingh lorz oc. Naaiv mv zeiz gorngv guaih pou-tong gorngv, orv, guaih youz ndau hiuv duqv, ninh mbuo gengh zaah longx haic. Yiem loz-ngaengc waac Ging-Sou ninh gorngv mv deix naaiv ninh mbuo gengh longx-longx nyei zaah mangc, yaac lorz njoux en. Ih zanc oc, mbuo duqv zipv njoux en nyei mienh. Mbuo mv daaih gorngv njoux en nyei qaqv, duqv njoux en nyei laauc yaangh. Gorngv taux gorngv mbuo hnangv naaiv sienx ninh, hnangv naaiv zipv ninh. Mv baac mbuo buatc yietc hnyangx jiex hnyangx, mbuo naaiv lungh ndiev mbuo buatc nyei oc. Mv lauh taux Christmas naaiv, huox dingh jienv, mienh dingh jienv, mv baac maaih camv mienh ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Ninh mbuo la'kuqv oc, Yesu Giduc naaic, weic ninh se daaih maaih naaiv. Yie gorngv yietc leiz hnangv nor, mbuo hnamv taux dauh ndorm yie gorngv mbuox mbuo dauh mienh, dongh ninh bueix jienv liuz douz ziec ninh biauv liuz mienh hopv ninh cuotv wuov. Se gorngv mv maaih haaix dauh njoux ninh cuotv oc, ninh yiem wuov daic mi'aqv nor oc, ninh nyei maengc maaih haaix nyungc eix leiz fai oc? Mv maaih aqv. Mv dauh mienh bun haaix nyungc ninh mv maaih eix leiz. Mv baac weic zuqc maaih mienh njoux ninh cuotv daaih, liuz ninh nyei maengc se daaih maaih eix leiz, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Fih hnangv nyei oc, mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, weic zuqc Yesu njoux mbuo cuotv daaih, mbuo se daaih maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei laauc yaangh naaic ndongc naaiv longx bun mbuo. Sienx diuh nyungc naaic mbuo buatc mv maaih haaix nor lorqc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo ih hnyangx oc, diuh hnyangx yie oix ndouv jienv mbuo. Ndouv naaic mv benx lorqc, Janx nyei waac gorngv challenge. Ndouv naaic maaih deix gorngv naaic mv oix joux waac, mv baac yie oix challenge mbuo oc, Tin-Hungh nyei waac naaiv. Se gorngv mbuo maaih Janx nyei jaa-sic wuov deix nor hungh hec gorqv yietc hnyangx doqc yietc buonv Ging-Sou oc. Yietc hnoi doqc i buo zaang, yietc hnoi doqc i buo zaang, yietc hnyangx doqc yietc buonv mi'aqv. Janx nyei ga'naaiv jaa-sic naaic ninh mbuo zoux jienv mbuo hnangv nor, yietc hnoi doqc, yietc hnoi doqc, yietc hnoi naaic daaih doqc ziangx mi'aqv. Yie oix ndouv jienv mbuo, haih doqc wuov deix mbuo doqc, mv haih doqc wuov deix mbuo muangx. Yietc hnyangx naaic mbuo muangx nzengc Ging-Sou oc, mbuo muangx naaic maaih nzengc. Yie laengz muangx nzengc ziangh buonv Ging-Sou weic zuqc Tin-Hungh njaaux nyei, fai yie doqc nzengc Tin-Hungh nyei waac. Corc Tin-Hungh laauc yaangh daaih yiem naaiv naaic mbuo Tin-Hungh oix hiuv duqv oc. Maaih camv mienh mbuo mv hiuv duqv yiem naaiv Ging-Sou laauc yaangh daaih. Zinh ndaangc ninh mbuo zaah longx gorx zungv mv mengh baeqc. Ih zanc naaiv cuotv nzengc daaih laauc yaangh daaih mv baac mbuo mv oix hiuv duqv. Yie oix ndouv jienv oix challenge mbuo deix hnyangx yiem mbuo jiu-baang bun mouz laanh mienh jiez gorn doqc Tin-Hungh waac. Doqc Tin-Hungh waac, mv haih doqc wuov deix mbuo muangx, mv haih muangx deix mbuo mangc, mangc taux Tin-Hungh waac. Douc waac mienh longx-longx nyei zaah hnangv nor mbuo ni, mbuo zaah hnangv nor fai oc? Fai gorngv nyungc zeiv maaih deix mienh ih zanc camv nyei oc, ninh mbuo mv longc Ging-Sou, zeiv Ging-Sou oc, mv baac nyungc mbuo longc diuh nyungc duqv nyei. Sortv benx Ging-Sou naaic mv gunv yiem zeiv fai yiem computer fai iPad, iPhone fai duqv nyei, longc haaix nyungc duqv nyei oc. Mv baac mbuo gengh zaah nyei fai? Hnangv yie mbuo yiem maaih norm jorngx nor, yie lauh deix mv longc aqv. An jienv mbuo biauv yie laaic duqv gorngv mv jiex mbuov la'haaix nor, an jienv mbuo biauv. Yie lauh deix mv longc aqv. Liuz nyei hnoi yie gorngv yie dorh mingh longc dapv ga'naaiv nor, zorqv daaih oc, mbuo nyei nie-mbung la'haaix ziex nyungc dangh buangv nzengc gu'nguaaic. Haaix jangx mv maaih nie-mbung bieqc naaic nor, mv baac buatc ga'naaiv dangh buangv nzengc gu'nguaaic. Maaih camv nyei oc, maaih deix mienh, ninh mbuo sou mv baac hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac mv baac hnangv nor, daaih bun ga'naaiv damh hnangv. Mbuo mv koi guenx, mv koi mangc, mv koi doqc. Naaiv benx mv hiuv duqv hnangv nor gorngv taux challenge orn mbuo fai donv mbuo, kuinx mbuo oc. Tin-Hungh waac gengh jienv haic bun mbuo doqc nyei aqv. Weic zuqc ih zanc mbuo buatc laauc yaangh nyei jauv. Ih zanc oc, zunh doz mienh haih zunh nyei, mv baac kungx Singx Lingh ganh haih zoux gong, mbuo buatc daaih hnangv nor. Zunh doz mienh haih zunh taux kuv fienx nyei jauv oc, mv baac kungx Singx Lingh ganh hnangv haih dorh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, haih bun mbuo haih zieqv duqv, bun mbuo haih mangc taux. Weic naaiv nzunc nzunc yie gorngv Singx Lingh naaic zoux mbuo nyei fin-saeng. Zunh doz mienh haih gorngv taux Tin-Hungh waac hnangv. Wuov zuqc hnoi nor mbuo naaic gaax, se gorngv Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, caangv mbuo cuotv daaih yiem douz oc, caangv mbuo cuotv daaih yiem deic nyuoqc, hnangv nor naaic oc. Se gorngv Yesu mv njoux mbuo, mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc maiv lamh hnamv dorngx. Hnangv nor se gorngv Yesu njoux mbuo daaih nor, mbuo hnangv nor longc mbuo nyei maengc weic ninh. Hnangv nor, mbuo hnamv taux naaic ninh nor mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc nzuonx mingh taux Christmas naaiv oc. Yie hnangv nor longc nyei maengc, dieh hnyangx yie hnangv nor longc nyei maengc weic ninh. Se gorngv yie maaih qiex ziangh hoc yie hnangv nor longc weic ninh. Yie jangx taux naaiv yie hnangv la'kuqv oc, nyei youz zinh ndaangc yie mbuo baaux nzung oc. Yie mbuo hmuangv doic nzunc baav naaic taux Christmas ziangh hoc yie mbuo yietc biauv mienh hmuangv doic baaux nzung. Yie mbuo ndongc haaix heuc ninh, ninh mv oix baaux. Yie mbuo bieqc taux zueiz jienv heuc baaux nzung, ninh sou jienv ciepv jienv ninh buoz mangc jienv gu'nguaaic, mv guei mv goux ninh. Ninh mv gunv ninh taux, weic zuqc ninh nyei hnyouv mv maaih ceng Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh mingh taux zoux leiz hnangv, mv haih fu-zoux yie mbuo mingh, ninh caux jienv mingh, mv maaih ceng. Yie mbuo gorngv mbuox ninh mv zeiz oix zuqc baaux daaih kuh muangx, oix zuqc longc qiex ceng Tin-Hungh gorngv cuotv duqv mi'aqv. Mv baac ninh mv zoux oc. Liuz cuotv taux ninh oc, mv haih gorngv waac liuz, dorh jienv dienx liuz, yietc nzunc naaic gorngv duqv yietc joux waac, yietc nzunc gorngv duqv yietc joux waac hnangv. Yie mbuo baaux nzung, ninh gorngv ninh oix caux yie mbuo baaux nor, ninh bungx daaih qiex daaih, yietc nzunc yietc joux, yietc nzunc qiex. Ninh gorngv mbuox yie oc, yie mv haih la'kuqv ninh gorngv nyei waac. Ninh gorngv dongh ninh haih yangh jauv ziangh hoc ninh mv caux Tin-Hungh yangh. Ih zanc ninh bueix jienv naaiv, ninh se daaih haih caux Tin-Hungh yangh. Dongh ninh maaih qiex ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic ninh mv ceng Tin-Hungh, nongc ninh nzuih gorngv ziex nyungc zoux ziex nyungc. Mv baac ih zanc naaic ninh qiex yietc nzunc duqv yietc diemv yietc diemv, mv baac mv zeiz ninh ganh diemv aqv. Machine tengx ninh tauv cuotv daaih hnangv, ninh ganh nyei mv haih tauv mi'aqv oc. Ninh se daaih longc qiex ceng Tin-Hungh. Liuz bun yie mv haih la'kuqv gorngv oc, sorng mbuo maaih qiex ziangh hoc, maaih ziangh hoc ziangh hoc naaic, bun mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc mv duqv la'kuqv naaic. Naaiv nyei youz njaaux taux nyungc yie nyungc buatc taux naaic hnangv nor, mbuo maaih nyei naaic mbuo mv duqv la'kuqv, janx gorngv take for granted nyei. Yie loc gorngv taux gorngv mbuo maaih ziangh hoc naaic hnangv nor. Yie nor nzunc baav naaic hnangv nor, ih hnoi mbuo mv buatc nyei die mbuo mingh ga'naaiv dorngx, sorng ninh mbuo hnoi-hnoi yiem jienv naaiv nor, mbuo gorngv daaih buatc guenx ninh mbuo yiem jienv naaiv fatv nyei mv baac yietc norm buoqc zaangc naaic deix baav yie mingh yietc hnoi i hnoi, heuc nor daaih hnoi-hnoi heuc jienv ninh mbuo nyei. Mv baac yietc norm buoqc zaangc deix baav mingh yietc nzunc i nzunc ninh mbuo biauv fai hnangv. Mv baac yie hnamv taux, sorng ninh mv yiem naaiv nor ndongc haaix jangx taux, mbuo mv duqv ziangh feix duqv nyei, ziangh ih hnoi buangv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc ceng mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong. Yesu Giduc zoux nyei gong oc, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo daic mingh aengx nangh daaih, bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo haih duqv fih hnangv nyei. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, Christmas naaiv mv haih haaix nor nzutv zunv gorngv taux mbuo nyei maengc lorqc. Yie nyungc nyei gorngv taux gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh hnangv. Laengz zingh bun mbuo maaih qangx gapv zunv yiem naaiv oc. Mv daaih gorngv yiem naaiv hnangv, maaih hnoi mbuo aengx gapv zunv yiem wuov tin-dorngh. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh nyei en naaic hnangv nor. Tin-Hungh mv daan njoux mbuo, ninh mv daan beu mbuo, ninh yaac mangc jienv mbuo zanc-zanc liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo, maaih hnoi mbuo duqv yiem mbuo. Se gorngv haaix zanc mbuo maaih haaix nyungc baengc nor, mbuo hnamv jienv gorngv feix duqv yie duqv buangh Tin-Hungh nziouv deix fai oc. Mbuo mangc duqv taux hnoi, mbuo bieqc hnyouv taux zoqc nyei taux Tin-Hungh jauv, mv baac Tin-Hungh liuc leiz nyei, ninh nyei njang-laangc, ninh nyei njoux en nyei njang-laangc mbuo hnamv zaic. Yie hnamv taux naaiv oc, hmuangx yie mv haih njormh, yie nzuonx daaih, yie mbuo mingh ndiev oc, nzuonx daaih kouv nyei, maaih ziex nyungc nyei oc. Mv baac yie hnamv taux Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx, sin zaangc kouv mv baac mbuo hnamv taux mbuo maaih buonc. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh naaic, ninh mv qiemx zuqc mbuo tengx ninh zoux nyungc, mv baac ninh longc mbuo zoux naaic hnangv nor. Ninh oix njoux naaic, ninh zungv ninh ganh njoux duqv mi'aqv. Ninh haih longc ziex nyungc, ninh haih longc heix, longc ziex nyungc daaih, mv baac zoux haaix nyungc ninh longc mbuo. Mbuo mienh taux kuv fienx nyei jauv nor, mbuo nduqc nyungc zieqv duqv naaic gengh Tin-Hungh nyei en hnangv yiem mbuo nyei maengc. Yie hnamv taux naaiv oc, jangx taux mbuo gengh hnangv Ndaawitv gorngv nor, Ziouv aah, zoux haaix nyungc mbuo faix gorx yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv universe, meih yaac cau fiem taux yie mbuo. Meih hnamv taux yie mbuo, korv-lienh taux yie mbuo, meih zeix daaih naaic. Ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo taux Christmas mbuo jangx jienv oc, mbuo jangx taux njoux en nyei, njoux en oc, ninh nyei en bun taux mbuo, njang-laangc nyei njoux en. Naaiv mbuo hnamv zaic nyei aqv. Mv joux waac en naaiv yie zungv haih bieqc hnyouv oc, yiem naaiv baamh gen naaiv bieqc hnyouv dietv citv hnangv. Zungv haih gorngv taux mbuo, mbuo haih bieqc hnyouv taux njoux en nyei jauv. Zinh ndaangc mienh mangc taux, fin-mienh oix hiuv duqv taux, mbuo duqv zipv daaih mbuo zungv mv bieqc hnyouv nzengc. Mv baac mbuo bungx hnyouv Ziouv dongh mbuo maaih nyei oc. Hnangv mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh meih, Zaangc Diex. Yie jangx taux maaih diuh nzung ninh gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo nyei nzuih, yie mbuo nyei waac gorngv gaux. Tov Ziouv muangx yie mbuo hnyouv. Nzunc nzunc mbokc nyei, mbokc daaih yietc nzunc gorngv mbuox Ziouv, Zaangc Diex, nzunc nzunc yie mbuo nyei hnyouv mbokc naaic, biux mengh gorngv yie mbuo laengz zingh Ziouv, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv Ziouv bun naaic haih mbokc hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo haih tauv cuotv qiex naaic, Ziouv bun yie mbuo tauv hnangv. Nzunc nzunc yie mbuo tauv qiex, bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih gengh longx haic. Yie mbuo horpc zuqc ceng meih taux maanc gouv maanc doic. Meih gengh puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo ceng. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih bun meih nyei Dorn hnamv jaaix jiex nyei zingh nyeic daaih zuoqc yie mbuo baamh mienh, zuiz-mienh nzuonx daaih. Yie mbuo zungv haih bieqc hnyouv nzengc, Zaangc Diex. Maaih ziex nzunc yiem yie mbuo maengc, yie mbuo zoux gengh dorngc meih, yie zoux nyei sic gengh mv zieqv duqv meih en-zingh, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih jiu-baang, bun yie mbuo haih gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc meih, fu-sux meih, weic zuqc meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih qiex nyei, bun yie mbuo gengh longc nzengc yie mbuo qiex. Yie mbuo maaih normh nyei, bun yie mbuo gengh longc yie mbuo normh muangx meih nyei waac. Maaih m'zing nyei gengh bun yie mbuo haih mangc meih nyei waac, mangc meih nyei nzaangc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh gorngv nzengc meih nyei en zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Hnyangx jiex hnyangx yie mbuo mv oix zoux benx guenx nyei jauv hnangv. Mv baac bun yie mbuo gengh taux naaiv, bun yie mbuo gapv zunv yiem yie mbuo hmuangv doic biauv, bun yie mbuo yiem yie mbuo ganh buonv-deic maengc jangx taux, doz benx dauh baamh mienh daaih njoux yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih orn-lorqc haih duqv caux Zaangc Diex jiu tong weic ninh zoux nyei gong, Zaangc Diex. Yie mbuo mingh taux haaix baac se gorngv meih hnangv nor njoux yie mbuo daaih, horpc yie mbuo zuqc gorngv taux meih nyei en zingh, gorngv taux meih nyei njang-laangc hnangv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo maaih maengc yiem jienv naaiv se weic meih nyei en hnangv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo zungv, tov mbuo zungv jiez sin daaih, mbuo oix jangx taux Tin-Hungh nyei hlo haic nyei en, dongh bun mbuo haih duqv njoux. Da'yietv bun mbuo haih duqv njoux yiem mbuo nyei zuiz, mbuo mv zuqc siouc kouv yiem deic nyuoqc. Mv daan hnangv nor hnangv, mv baac mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc yiem naaiv jiez gorn, yiem naaiv ih zanc, yiem naaiv lungh ndiev. Liuz nqa'haav hingv mbuo haih caux Tin-Hungh. Naaiv za'gengh hnangv diuh nzung gorngv nor, za'gengh longx jiex nyei en mbuo haih duqv zipv. Mbuo oix baaux jienv mbuo, bun mbuo maaih qangx haih gengh laengz zingh Tin-Hungh yaac yiem mbuo nyei hnyouv mbuo haih biux mengh gorngv mbuo nyei njien-youh orn-lorqc nyei hnyouv haih bun taux Tin-Hungh weic zuqc ninh njoux mbuo yietc zungv yiem mbuo nyei zuiz yaac bun mbuo haih maaih siang-maengc yiem Ziouv Yesu. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Zoih hlo nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem m'zing maengc mienh ninh tengx buatc jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunh cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Zuiz limc ndunh mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnamv, zoih hlo nyei en. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux qaqv, yiem maengc yietc liuz yietc seix. Maaih chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnangv sorngh nor, mba'hnoi maaih lauh aengx hmuangx. Daaih sienx wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. You are forever mine. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.